вордӥськем музъеме, вордӥськем шаере. Туж мусо потӥськод, туж шулдыр адскиськод. Паськытэсь бусыяд кизем ю удалтэ, кизем ю вулпуз вутулкым кадь ветлэ. Возь вылад турынэд чиляса кадь улэ, чебересь сяськаед сюлэмез буйгатэ. Нюлэскад писпуэз кораса быдтонтэм, нюлэслэн шулдырез бертэмед потонтэм. Со понна ик дуно вордӥськем музъеме, со понна ик мусо вордӥськем шаере. Калыке потыку, торылэсь мӧзмисько, вордӥськем шаерме туж буре вайисько. Кузон архивысь. 1816-тӥ ар. Варӟачи волостьысь Варклед-Бӧдья гурт. Уло удмуртъёс. Туж кужмоесь. Тупатыны луонтэм язычникъёс. 33 пиосмуртъёс, 36 нылкышноос. Закит Бикбилакин, Багыш Юртаев, Адыл Сапаров, Агыш Багышин, Апар Мустаев, Василей Урманаев, Ефим Васкин, Егор Чумаков. 182 ар ортчемын ини та калыкез чотанъя перепись. Нош та гуртысь адямиос утьыны быгатӥллям асьсэлэсь осконзэс, инмарзэс. Тросэз йылолъёс быремын, нош уноез туннэ нуналозь кылемын. Одӥгез соос пӧлысь — пиослэн но нылъёслэн быдэ вуонзылы сӥзем йылол. Арлы быдэ тулыс, кулэм потон уй азьын, вазь ӵукна ик, 16 аресъем пиос дэралэсь тӧдьы азькышет кектыса, ведраосын гурт кузя пото. Котькуд коркан соослы сёто сӥль, вӧй, кеньыр, курегпуз. Пичи дыръям, ӵукна ик, укно шорысь кошкылытэк возьмано вал пиналъёсты. Нош собере, будэмъя, одӥг тулысэ, эшъёсыным асьмеос кутӥм ведра, керттӥм азькышет но быдэс гуртэз котыртӥм. Ӝук пӧзьтӥм. Соку мон туж ик уг на валаськы на вал та йылоллэсь пуштроссэ. Нош со пиослэн быдэ вуэмзылы сӥзем вӧсяськон вылэм. Али но татын номыр но воштӥськемын ӧвӧл. Ваньмыз азьло сямен ик. Покчи арня. Пиос коркась корка ветло, ӝук пӧзьто. Гуртысь вань воргоронъёс, пиналъёс азьло интые ик вӧсяськыны лыкто. Кышноослы татчы ветлыны уг яра. Ӝук сием бере гурт пиналъёс понна тужгес но шулдырез кутске. Сьӧд кужымъёсты курдато нуллян. Суто куролэсь шалашез, куашето та чыртонъёсын, пиналъёс ыбылӥсько, бадӟымъёс гуртазы бертыса пыӵалъёссэс потто. Котькуд коркан сьӧд кужымъёсты, черъёсты ас сяенызы курдатоно. Мынам анае гур азе пичи куасьмем сусыпувай, кызьпу сул но дары, порох тырыса милемыз ӝук сиёнысь возьма вал. Туннэ но ваньмыз озьы ик. Котькуд тулыс ваньзэ куштыса бертысал дорам. Кылзӥськысал тулыслэсь шокамзэ, учкысал улӟись музъемлэсь выремзэ, пыласькысал тулыс шундысьёс улын, сьӧрам басьтысал уйлэсь куаразэ. Шуоды, со котькытын вань? Оло, вань но. Нош вордӥськем гуртын со тужгес но кельшымон но матын. Кин меда уг кожылы пичи дыр вакытаз, яке малпанъёсаз, яке уйвӧтъёсаз. Валаса валадэк-а, отысь, пичи дырысь, басьтэ кужым улонэз но адямиез валан, зэмлык, чидан но визьлык. Нош улон каллен гондьыртэ, азьланьтэ сюрессэ. Нош кытчы? Кин ке но тодысал ке, верасал ке. Мон туннэ одӥгзэ валасько. Мыным удалтӥз. Мон будӥ чебересь, улонэз асьсэ сямен валан быгатӥсь адямиосын. Отысь кужым басьтӥ. Быдӟым нунал. Малы ке но туннэ кадь ик син азям пуксё ӝӧк вылысь юг тӧдьы дэра ӝӧккышет, пӧсь нянь, сур, сюмык но тулыс шунды. Таиз ини нылъёслэн кураськонзы. Пиосъёс сямен ик, 16 аресъем нылъёс песяйёссылэсь вашкала дӥськутсэс дӥсяса, уксё тырлыкъёсын коркась корка потало. Собере пиосъёс сямен ик дуд пӧзьто. Та нуналъёсы ик вӧсяськон ортче на вал Быдӟым куалан. Та вӧсяськонэз туж умой уг тодӥськы ни, пичигес на вал дыр. Нош одӥг учыр али ке но син азям. Куалан вӧсяськисьёс, нош куала котырын гурт калык. Шудэмъя, оло, кӧт сюмаз, оло, вӧсяськисьёс пӧлысь кин ке но ӧтиз куала, оло, ачим шаплыгес вӧлӥськем. Тодӥсько на, кык пересь вӧсяськисьёс куспын бадӟым пу тусьтыысь пу пуньыен шыд сиеме. Собере анайлэсь тышкаськемзэ. Нош али татын шыпыт, уг ни вӧсясько. Борддор кузя шӧлымын даурлэн кутсконысьтыз дэралэсь пужъятэм чалма ӵушконъёс. вашкала вӧсяськон тырлыкъёс кемалась сьӧлыкымтэ ини. Акашка — вашкала вӧсяськонлэн нимыз. Со сӥземын нылъёслэн выдывонзылы. Та инты но озьы ик нимаське Акашка. Татын ог дасо туж пересь кызъёс. Азьло соос тросгес вал. Аръёс ортчемъя кызъёс каллен куасьмо. Татчы лыктэ быдэс гурт, пичиез но, бадӟымез но, пересез но. Азьло аръёсы та вӧсяськон ортче вылэм вордӥськонэ, нош али арнянуналэ. Туннэ нуналозь черкъёсты но мечетьёсты куашкатыса но вуизы, выльысь улӟытыны но тыршо. Тросэз аслэсьтыз инмарзэ пыраклы но ыштӥз. Нош бигер Агрыз ёросысь пичи гинэ Варклед-Бӧдья гурт дауръёс пыр туннэ нуналозь утьыны быгатӥз аслэсьтыз инмарзэ. Та гуртлэн аслаз тусыз, аслаз номырен воштонтэм сямъёсыз, осконэз. Ваньзэ тае огазеяса, мон шуысал: татын ӟеч, йӧн-йӧн чебер удмурт калык улэ. Огзэс-огзы туж утьыса, юрттыса, уг вунэто чыжы-выжыоссэс, куно сектало былякен, юртъер пукто дэмен, вемеен, секыт югдурез пумитало ӵошен. Мон сямен, ваньмыз со удмурт вашкала вӧсез, йылолъёсты но сямъёсты утемзы бордысь потэ. Улон питран берга, сое уд дугдыты. Шунды одӥг пол гинэ уз ӝужа. Пиос но нылъёс будозы, улонэ потозы. Та быдӟым улонэ соос нуозы Бӧдья гурт калыклэсь шунытсэ, ӟечлыксэ, енлыксэ. Шудо улон тӥледлы, гуртоосы. Татариысь Агрыз Огырчи ёросын туж паймымон удмурт гурт вань, Бартлетт-Бодья. Маиныз меда со сыӵе дано? Зэм, татын